Vellekesed, hellakesed, vellekesed, hellake. Lähme merda pühkimaie, lähme merda pühkimaie. Mere ääri äiga maie, mere ääri äiga maie. Mere, mis mina leidsin kütketesta. Mis mina leidsin kütketesta. Leidsin tamme kütketesta. Leidsin tamme kütketesta. Viisin tamme taadi jõu. Viisin tamme taadi jõue. Kasva tamme jõua tamme. Tamme ei kasvanud, tamme ei jõudnud. Tõtnud ei võsu ajada. Lehti laia liila huta. Viisin tamme memme õue. Kasva tamme jõua tamme. Tamme ei kasvanud, tamme ei jõudnud. Võtnud ei võsu ajada. Lehte laia liila huta. Viisin tamme venna õue. Kasva tamme jõua tamme. Tamme ei kasvanud, tamme ei jõudnud. Võtnud ei võsu ajada. Lehte laia liila huta. Viisin tamme õue. Kasva tamme jõua tamme. Tamme ei kasvanud, tamme ei jõudnud. Võtnud ei võsu ajada. Lehte laia liila huta. Võtsin tamme, viisin tamme. Viisin peiu ukse alla. Kasva tamme jõua tamme. Tamme kasvis tamme jõudis. Tamme kasvis taevasse. Tahtis taevast lahutada. Oksad pilvi ebugesid. Piirid pilved pillutama. Aitäh! Hea ja kallis koolipere, ma mõtlesin paar päeva ennem seda tänast tähtsat päeva, et kas meil üldse linnas on olnud nii pikaajalist ja suurejoonelist projekti. See, et 5 aastat tagasi 5. klass pani tõrukesed mulda ja nüüd on nendest kasvanud väga ilusad tammepuud, siis ma arvan, et Paide linnas ei ole olnud nii pikaajalist ja suurejoonest projekti. Tahan teid tõesti siiralt kogu südames tänada suured tänud teile selle tohutu töö eest. Suured tänud teie juhendale Ellen Roosimannusele, suured tänud praegusele 5. klassile, kes on aidanud nende tamme istikute eest hoolitseda. Ma loodan kogu südamest, et see tänane projekt selle istutamisega ei lõppe. Meid ootab ees veel pargile nimepanek ja ma ootan seda, et te kindlasti jõuaksite kõik siia ühel, teisel või kolmandal ajahetkel siia külla, siia parki, meenutamaks seda aega, kui te selle tõrukese mulda panite ja meenutamaks seda aega, kui te täna istutate. Lisaks Paide linna tänusõnadele on mul ette lugeda ka Riigikantselei poolt tulnud tänusõnad. Head Paide ühisgümnaasiumi õpilased! Tänan teid, et olete ühinenud Riigikantselei üleskutsega istutada Eesti Vabariigi 100. sünnipäeva puhul tammepuid. Koostöös teiega jätame rajatavate tammeparkide, alleede ja saludega ilusa märgi Eesti ajalukku ja teeme väärika kingituse Eestile. Soovin teile jõudu puude istutamiseks ning tänan veel kord juba nähtud vaeva eest selle ettevalmistamisel. Lugupidamisega Heiki Loot, riigisekretär.
Selle tänukirja sooviksin anda üle teie juhendajale Ellen Roosimannusele ja linna poolt üks väike kingitus, et kuna on tegemist Eive Saja raames oleva projektiga, siis on üks tänutäheks üks raamat ja siis on veel lisaks sellele, et õpipoisist on saanud professionaal käärid, et Ellen saab tulla vaatama oma ilusid kasvandike, et lisaks lastele on ka tal nüüd 100 tammepuud, keda ta saab vaatamas käia ja äkki saab siis natukene muru nokitsemas või nakitsemas käia, nii et, et suured tänu sulle Ellen. See käesolev nädal ongi pühendatud tammedele ja saja tamme pargile ja toimus ka oma loominguliste luuletuste konkurss ja ma saan aru, et viies klass pani selle konkursi kinni ja nüüd nad esitavad siis võidu luuletuse, palun. Meie ümber linnud, loomad, lilled, kruud. Mõni on väike ja mõni on suur. Mõni on õrn ja tugev on mõni loomade kuningas kindlalt on lõvi. Lindude seast silma jääb kotkas, nii mõndagi rasket võib kandada nokas. Roos on lillede kuninganna, aga kergelt ennast kätte ei anna. Kui rääkida puudest, siis muidugi tamm, kellel veel nii suureks kasvada ramm. Teda leida võib rahalt ja õuest ja isegi mõnikord oma põuest. See juhtub siis, kui põues on tõru, väike ja visa ja kindlasti mõru. Aga kui mulda sattuma peaks, siis aastate pärast tamm kasvamas seal. Nüüd on, ja ma võtan lühidalt kokku selle, et mis me koolis tegime. Ma alustan sellest, et me tegime, see ongi meie projekt. Et kõik algas sellest aastast, mis juba nimetati, 2013, kui meie kool tegigi õhinaga ühe otsuse. Ega kõik koolid ei võtnud ju vastu seda üleskutset, et kasvatame tamme istikuid Eesti Vabariigi sajandaks sünnipäevaks. Meie võtsime. Ja alguses olid need kuuendad klassid, kelle juhataja olin mina ja Marian Kers. Meie olemegi algusest peale koos olnud selle projekti juures. Ja siis on veel õpetaja Mariel Kollin. Et meie jah, korjasime need tõrud Paide parkidest ja iga laps tõi ka kodu juurest veel midagi, siis suved on meil jäänud meelde sellega, et ikka käisime kastmas ja väetamas ja rohimas ja võitlesime tamme hallitusega ja siis istutasime neid ikka mihklipäeva paiku suurematesse potidesse, et nad kasvaksid. Ja igasugused naljad ja mis sellega kaasas käivad. No see jänku just, et ta sõi neid istikuid ikka päris palju ära ja sellepärast on nendel istikutel, mis nüüd aeda jäid ja mida me teie vanemate kaudu siis ka teie peredele jagame, on neid palju sellised harulisi ja teate, see ongi sellest, et jänku just on seal keskelt selle keskmise ära võtnud. Aga meie oleme pannud nendesse taimedesse nii palju oma südant, nii palju soojust, et nad hakkavad kõik väga hästi kasvama. Ja ma tahan veel öelda lõpetuseks seda, et see ongi meie projekt. See on koolis meie projekt, sest ma arvan, iga laps meie koolis teab, kus need tammeistikud kasvavad. Me oleme õppinud sellel nädalal palju juurde teadmisi tammest, aga meie kogukond, linnavalitsus, linna hea silmaga kodanikud, kõik on seda parki vaadanud. Mulli minu juurde on tulnud suviti üks prouasel, kes elab koolimaja lähedel, ütleb tead. Ma nägin, seal aias olid ühed poisid. Kas nad tegid midagi halba? Ma saan tead, ära karda, et need olid meie oma poisid ja võib-olla need olid selle klassi poisid, kes need tõrud on istutanud. Kindlasti ei tee need lapsed seal halba. See on meie projekt, me oleme selle üle uhked, me paneme need tammed maha ja siis me teemegi nii nagu 10. Klass kirja pani. Et 30 aasta pärast tuleme, sõidame Paidesse sisse ja see allee võtab meid vastu. Aga tegelikult on teil õigus ka öelda seda, vaata, mina rabasin siin, mina olen siin higistanud, et see jääb ju ka meelde. Täna me teeme selle töörõõmuga ära ja siis me vaatamegi, kuidas need tammed kasvavad. No proovi nüüd, Pert. Mul on siis meie. Meil on oma. Pert pärast saab. Varmasti vaad aga, et vastusite peale ka, jah? Aga jah.
ikka puule pealt sinna peale kasvama.